Hi everyone, hi lamsokfiro ani channelo norok jotono no tab jung jotono saimono corona second wave choli tongo belai khino dangerous ojorawo jung bahike chini sakno jung kaham ke toninai tei strong toninai immunity tei bukrak immunity level o bahike jung ragui mannai aboni bagui ang norokno kaisa drink magical drink phano hunmano abon norok no ang sana thangui tongo abo wngkha norok fungaiui abo fungo nungjaknai glass kaisa puila norok chamuthungma hai kaisa dego ba manui o tui nadi ajagao tulsi boskok tei haiching norok haiching no togui naikhe abono ajagao rwdi tai kwtui kaham norokni onuman moto rwdi tei lebu butui khe ulo rwdi aboni pore hingke swtui half teaspoon rwdi hingke abono kaham khe boil khaidi boil khaibai hingke abono sakidi sakiui paikha hingke je sakiui manmani glass o onko lemon juice rwdi riui mix khaiui naikhe nungdi omo tak o jorao corona ni jorao chini immunity boost khainani ba chini immunity level tei bo strong khainani bagui helpful aboni bagui norok abono nungjadi fungo belai no effective wngnai nungkha hingke o bukchao no nungdi mukhang subai kheno hambai।